Nagkondusir nin dental mission ang Sorsogon Provincial Police Office nin libreng fluoride application sa 1200 na kaakian na kinder sa Sorsogon East Elementary School sa Barangay Burabod, Sorsogon City, Ngunya na Aldao. Kasabay man na pigkondusir sa eskwelahan ang outreach program. Sigun sa Provincial Medical and Dental Unit Team Leader kan Sorsogon PPO na si Judith Olbes, obheto kan aktibidad na magkaiguanin mabaskog na mga ngipon ang mga benepisyaryo. May tema ang programa na fluoride para sa aki, zero cavities ang mithi. Before po namin mag-apply, meron po nakausap po namin ang principal ng nasabing school na kailangan may parent consent. Tapos ipiniliwanag din namin kung paano ang paggamit ng fluoride, kung ano ang mga benepisyo para sa mga kaakian, at saka tabang din namon na igwa kaming free fluoride application. Parte ang aktibidad sa selebrasyon kan National Children's Month ngunya na Nobyembre na may temang kalusugan, kaisipan at kapakanan ng bawat bata ating tutukan. Kan nakaaging taon man, kan puunan ang programa. Inaugma man po sinda, so iba, first time, so iba, may nagpo-fluoride application din pala sa mga center po, kaya kumbaga aram na ninda kung ano ang gigibuhon. Tapos, siyempre, sa mga ina, naugma man, saka lalong-lalo na sa mga teachers ninda. Naistoryahan may man sinda kung paano pag nagkakaon candy, mahahamis, kung anong gigibuon ninda. Tapos siyempre may mga nahiling kami na brown na bagat sa mga ngipon. Kaya kumbaga naturuan man ninda proper pag-toothbrush, nung before after magkakanti mga matatamis, or kung ano ang dapat mga pigkakakaninda kaipuhan mag-inom ng dakol na tubig. Maduraran aktibidad sundo sa aga. Parte maninikan serbisyong pangkalusugan na pigbubusol kan PNP. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laorne Miranda.